Question number 22 मजा होता है define microbes अथवा what are microbes? Microbes शब्द की यार बाद ही इन्हें फॉलो कर दो differentiate them. है ना इन्हें की कर दो तो ले आरा same question number 22 मजे की हो तो ले बार जवाब ले microorganisms or microbes are a small organism. Microorganism होले हो तो microbes होले हो छोटे छोटे जानदारी रे छोटे छोटे जानदार जिन्हें microscope ले साबोरे इन्हें हो तुम बोले छोटे छोटे जानदार कॉल that can only be seen with the microscope. जिन्हें शुद्ध microscope द्वारा साइबरिबो. The term microorganism include microorganism होता है याना मजे बोले शामिल से पावंगरे produced. ए produce होते जानदार किसी में शामिल से आकियार गुशी में शामिल से fungi इंदिला उलर किसी में कुल शामिल से और bacteria एक्सेराला जानदार कलर गुशी में शामिल से and virus और virus होती है शामिल से virus भी ऐसी है किंतु organism नॉय व जानदार नो अतो ने of this inner bitaton archaea and bacteria are prokaryotes. Archaea the bacteria of the inner lodon prokaryotes called prokaryotes of the cellular nucleus samade fatal samlatona sadi hindilla hodon jandar call whereas produced and fungi are eukaryotes zaidin ki produced the fungi of the inner eukaryotes called xenon cell column made ekada fatal samlere membrane layer ki guja se beredi jase the virus are not cellular virus jiba asiba kintu cellular no virus jina se hinole cellular buniyat wala jandar no mani ba cellular buniyat nai virus hoktun cell la bacteria mado to cell and they do not have the characteristics of living things hetolla jiba virus ase inokolotun jandar color has poriso goribar din dilla hona alam nai but kintu they can reproduce mogor hitara biye bhari mi puan indione mi puan na indi hitara biye bhari inside the living cell hindilla sade jandar cell color bitore of other organisms onnonotasya color by using the genetic materials of the host যে জানদার কলম মাদে তারা গল্লে মানে যে গিরসম মাদে তারা গল্লে হোস্ট এরিয়া এবার যেমনি কি জেনেটিক ম্যাটেরিয়াল অকল আছে নিউরো বিজা সাইরা হিন্দিল্লা জানদার মালগতরকল দিন আছে শিসকল দিন আছে ইনকলরে স্টল করি আর এই তারা কি করি পারে রিপ্রোডিউস করি পারে অতনে